Yes, babheka phezulu. Haleluya, babheka phezulu, buso babo bakhala. Haleluya, sibheka phezulu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ratakapatakosa. Ikataposia katapasia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, bazalwane, ngisasho njalo ukuthi ngithi thina asibheki phansi. Hallelujah. Ngisasho njalo bazalwane, ngithi thina asibheki phansi. Sibheka phezulu. Hallelujah. Lize lisho njalo izwi lithi nakana kwaphezulu. Amen. Amen. Lize lithi nakana kwaphezulu. Amen. Nakana kwale. Ayi phansi. Asibheki phansi bazalwane, sibheka kuphi? Phezulu. Bezonakala izinto webazalwane, asibheki phansi, sibheka phezulu, sibheka lo Jesu. Haleluya. Bezonakala izinto, ubiza igama lika Jesu, yena lo ophezulu. Haleluya. Ngisho njalo ke bazalwane, ngithi lithizwi baya kule ndoda, le ndoda yakhanda inyoka, yayigxumeka, yayibeka phezulu ukuze kuthi ogulayo angabe sagula. Haleluya. Ukuze kuthi ogulayo angabe sagula. Amen. Olunyiwe angabe salunga. Amen. Sho njalo bazalwane, ngithi sizovala izinto ngomkhuleko. Sizovala izinto ngomkhuleko. Hayi ngani? Haleluya. Asiphethe lutho oluphathekayo kodwa sithemba umkhuleko. Amen. Sizovala izinto. Haleluya. Obengifundela, cela phinda ngifundele ku First John. Haleluya. Yeah. First John chapter.